Bonjour à tous, Jérémy Laurent, je représente le service prescription pour la société Steel France pour le nord-est du pays. Je vais vous présenter aujourd'hui la nouvelle MSA 300, c'est une première mondiale, c'est la première tronçonneuse au monde à avoir une équivalence de performance à notre MS 261 que vous connaissez déjà, avec une particularité supplémentaire, c'est que suivant la vitesse que l'on va sélectionner, en vitesse 3 par exemple, on va arriver à 30 mètres secondes avec des performances inégalées en ébranchage notamment. Ce qui a conditionné le lancement de cette machine-là, c'est notre nouvelle batterie, la batterie AP500S. Cette batterie-là, on a la primeur de vous la présenter et elle a une particularité, c'est que c'est une batterie laminée qui nous amène une durée de vie à 3000 cycles de charge, et ça c'est vraiment une innovation puisque à date on était à 1200 cycles. On a vraiment une innovation sur la batterie. On parle souvent d'équivalence au thermique, alors on va le faire. Cette batterie qui est aux alentours de d'un peu plus de 400 € représente l'équivalent de 4 à 5000 € de carburant. Et ça c'est ce qui parle aux pros systématiquement. Retenez aussi que cette question d'autonomie qui revient souvent en tête, aujourd'hui, on sait le gérer. On a des armoires de charge, on a des chargeurs multiples, etc. Ne vous posez pas la question de l'autonomie. C'est vraiment une question de performance. Qu'est-ce que c'est la performance? Alors déjà, c'est une batterie qui développe 3 kW, la P500S, qui est une batterie connectée également, on en parlera après. Et cette batterie-là, elle va alimenter un moteur ici de 2500 watts. Et c'est vraiment ça qui nous conditionnait. On a des moteurs puissants, performants, et c'est ça qui conditionnait aujourd'hui l'arrivée de cette machine-là. Pourquoi je vous dis que ça devient vraiment pertinent pour les professionnels et qu'ils ont le choix entre deux technologies, thermique ou électrique? Simplement parce que cette machine-là est équipée d'un carter en magnésium, en fonte de magnésium comme une machine thermique, avec des particularités, c'est-à-dire une pompe à huile à débit réglable. On commence à parler également de frein de chaîne, qui est le même frein de chaîne que sur une thermique conventionnelle. Ensuite, on intègre un filtre à air et tout l'univers style qu'on connaît, notamment sur l'outil de coupe, puisque là aussi, on va avoir les mêmes outils de coupe que sur notre thermique. Donc là, j'ai un guide en 3,25, en guide de 40. On peut monter en 45, comme sur une 261. Et le professionnel retrouve les mêmes codes, c'est-à-dire au niveau du carter notamment de chaîne ici, où de loin, en tous les cas, on a vraiment l'impression d'avoir une machine thermique. Et c'est ça la grande nouveauté pour le coup. On a travaillé également l'ergonomie au niveau des poignets. L'appréhension est différente, même si on ne le ressent pas de prime abord. Sur l'usage journalier, on ressent vraiment la différence. On retrouve notre ligne d'abattage. Ça, c'est important aussi pour notre direction de chute. Et puis, là où je vous dis qu'on est vraiment sur le même principe que le thermique, c'est en termes d'entretien également. On regarde ça de suite. En termes d'entretien, on retrouve le même code, c'est-à-dire notre carter qui se retire ici, et puis l'accès à notre filtre à air ici. Voilà. Donc même principe, on retire notre carter, on retire notre filtre à air papier, donc qui va se tapoter. Voilà. L'intérêt de la filtration, c'est de dire que on va pouvoir refroidir et le boîtier électronique, parce que c'est lui qui chauffe finalement dans la machine, c'est pas le moteur. Le moteur, c'est un moteur conventionnel, un moteur électrique avec des transmetteurs de Hall. Voilà. Donc le moteur, lui, n'a pas d'usure mécanique. C'est vraiment le boîtier électronique qui a besoin de refroidir. Comment ça fonctionne? Deux systèmes de flux d'air pour évacuer la chaleur qui est générée par le fonctionnement du moteur, du boîtier électronique, et une filtration pour évacuer les particules de bois. Vous pouvez apercevoir ici ce qu'on appelle des dissipateurs thermiques. Donc au-delà de la ventilation qui est générée par le moteur, on a ensuite le dissipateur thermique qui lui va évacuer la chaleur. C'est pour ça qu'on est une des seules marques qui a la capacité de faire travailler ces machines vraiment en pleine puissance à l'équivalent du thermique sans que celle-ci se mette en sécurité. Et c'est ça le grand avantage. On retrouve l'aspect compact et intuitif du démontage de la machine et voilà. Ensuite, je vais vous présenter les nouveaux éléments, choses qu'on ne connaissait pas encore sur le terrain, sur ces appareils-là. Les nouveaux éléments, on a donc notre boîtier de contrôle ici, c'est-à-dire que je vais pouvoir connecter ma batterie. Voilà. La batterie, c'est une AP500S. Je veux juste rappeler quand même que ces nouvelles générations de batteries sont compatibles avec les premières générations d'appareils et donc de batteries de 2009. Donc on a vraiment l'universalité du principe style et on ne parle pas d'obsolescence évidemment sur nos machines. Donc ma batterie qui est une batterie connectée, ce qui veut dire que je peux aussi l'appairer avec notre Smart Connector ici. Aujourd'hui, on parle de gestion de flotte matérielle et ça c'est une grande nouveauté. Les parcs matériels aujourd'hui, on peut
On peut vraiment les gérer et anticiper les alertes de maintenance et avoir vraiment une clairvoyance sur l'ensemble du parc matériel. Vous retrouverez toutes les informations évidemment sur le site internet ou chez votre vendeur. Ensuite, la mise en service de la machine. Donc je vais juste effleurer ici sur le côté. J'ai plusieurs informations. Là, ça me dit que ma machine est prête à travailler. J'ai ensuite plusieurs modes. Le mode abattage ici. Le mode ébranchage, enfin le mode standard et le mode ébranchage. On va passer de 20, 24 à 30 mètres secondes. J'ai mon témoin ici de frein de chaîne. Donc là, je vais pouvoir le désenclencher pour pouvoir travailler. Et puis la mise en service, je vais venir effleurer ici. Et puis après, pouvoir travailler, tout simplement. Voilà ce que je peux vous dire pour cette machine-là. On va faire des essais pour la mettre en charge, que vous puissiez vous rendre compte. On parle souvent de poids aussi sur ces appareils-là. Alors sachez que le poids est l'équivalent d'une thermique à performance équivalente, voire même supérieure pour le coup sur celle-ci. Okay. Une précision très importante sur cette machine-là, sera disponible en deux versions. Une version avec un capteur d'huile, la version CO ici, ou la version normale, la version C. Je précise aussi que nous intégrons la fonction de-rating. Qu'est-ce que c'est? C'est-à-dire que si la batterie arrive en fin de cycle de charge ou si la température de la machine monte à cause de sollicitations vraiment extrêmes, la machine va réduire son régime tout en augmentant le couple pour avoir le couple le plus optimum pour que l'utilisateur puisse terminer sa coupe justement. Alors maintenant, on va faire un essai de coupe. Donc mon frein de chaîne, ma vitesse est sélectionnée en mode ébranchage pour avoir vraiment la plus grosse vitesse de coupe. Pour faire un essai. Voilà ce que je peux vous dire. Là, volontairement, je me suis mis sur le mode ébranchage pour vous montrer la vitesse de chaîne à 30 mètres secondes. On va faire un essai maintenant en se mettant en première vitesse, qui est le mode éco, le mode abattage, qui va nous permettre d'avoir le maximum de couple, puisque quand on est en abattage, on a besoin d'une grande longueur de guide, et donc d'avoir du couple, surtout pour empêcher le moteur de caler. Donc voilà le mode abattage, ce qui fait qu'on peut aussi solliciter la machine en appuyant un petit peu dessus au besoin. Et puis donc le mode standard, où là on va être à 24 mètres secondes. Ce qui est vraiment impressionnant sur cette machine, c'est qu'elle est aussi montée sur un système de silent block, ce qui veut dire qu'on supprime toutes les vibrations qui sont générées par le fonctionnement du moteur. Et ça, pour le coup, c'est vraiment une grande innovation parce que pour les professionnels qui sont utilisateurs depuis longtemps de tronçonneuses, le fait de pouvoir supprimer les vibrations en ayant des performances assez importantes quand même, c'est vraiment bluffant en termes d'usage surtout. Voilà ce que je pouvais vous dire sur cette machine.